Марра цхьана зудчун уллохула тӀехволучула Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وهي, и зуда, تبكي, йоьлхуш хилла, кӀант велла хилла цуьнан. عند قبر, кашна уллехь. Оцу каш чохь дӀавоьллинарг цуьнан кӀант хилла. И зуда оцу кашна улле охьа а хиъна, йоьлхуш хилла-кх. Цунах бӀаьрг кхетта, Делан Элча цунна тӀеоьду, цо олу, хьенех олу: «Делах кхера, واصبري, собаре хила. Собаре хила. Ма елха иштта. Ма хӀитта иштта холчуш», олу цо. «Иштта холчуш ма хӀитта, ма елха», олу. Оцу зудчунна Делан Элча вац, и ца вевза. Делан Элча ву вац ца хаьа цунна иза. Делан Элча вевзаш ца хилла цунна. Оцу зудчо олу: «ДӀавалахьа шена хьалхара», олу. Аллаху акбар. «ДӀавалахьа шена хьалхара», олу оцу зудчо. «Соьга кхаьчна мо бала ца кхаьчна хьоьга», олу. Делан Элча цо и аьлча, цуьнга цхьа хӀума ца олуш, ойла ца бела. Я Раббана, везан Дела, ма чӀогӀа гӀиллакх долуш стаг хилла и. Цуьнга цхьа хӀума ца олуш, дӀавоьду Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьана стага тӀе а вогӀу олу оцу зудчуьнга: «Хьоьга хӀун элира Делан Элчано?» олу. Делан Элча цунна тӀеоьцуш гина оцу стагана. «Хьоьга хӀун элира Делан Элчано?» олу оцу стага оцу зудчуьнга. Оцу зудчо олу: «Делан Элча варий?» олу. «Вара дера», олу. «Валлахи, шена вевза ма ца вевзара», олу. Сиха елла Делан Элча хӀусаме а воьдий, цо олу: «Я РасулаллахӀ, — олу, — хьо шена ца вевзинера хьуна, бехк ма баккхалахь шегара», олу. Оцу меттехь Делан Элчано цхьа хаза дешнаш олу цуьнга. Хьенех олу: «إن الصبر, собар дуй, — олу, — عند أول الصدمة, дуьххьара бала кхеттачул хенахь, оцу меттехь деш дерг дуй, и ду хьуна хила ма-дезара собар», олу цо. Цхьа бала кхеча хьоьга, цхьа бала хьоьга кхеча, цхьа гӀай хьоьга кхеча, оцу меттехь ахь деш долу собар дуй, и ду хьуна, олу, хила ма-дезара собар. Кхоччуш хила долу собар и ду хьуна, олу цо. И дан а ду. Ӏурва ибн Зубайр бохуш. Вай Ӏайшат юй, вай Делан Элчан хӀусамнана хила йолу, вай нана хила йолу. Цуьнан йишин кӀант ву и, Ӏурва ибн Зубайр. И Ӏурва ибн Зубайр вац, цуьнан когах гангрена яц. И хьадда гангрена кхетта цунна когах. Цуьнан ког дӀабаьккхина. ЛадугӀуш цига, Ӏурва ибн Зубайр ву иза. Гангрена кхетта цуьнан когах. Цуьнан когах гангрена хьадда, и гангрена бахьана долуш, цуьнан ког дӀабаккха безаш хилла, цуьнан ког дӀабаьккхина. Юха кхетам чуьра ваьлла хилла иза, кхетам чуьра ваьлла хилла иза, ког дӀабоккхуш. Цо шена иза, хӀокху цунах вахуш хӀума юй, и ца мелла цо. Мел яц аьлла. Мала аьлча ца мелла цо. Цуьнан ког дӀабоккху, и ког дӀабоккхучу заман чохь иза кхетам чу волий вужу, кхетам чу волу иза, кхетам чу волу иза, юха кхано меттавеача олу цуьнга, цхьаммо чу а вогӀий, дӀабаьккхина ког буй, цуьнан хьокъехь кадам боккху цхьаммо чу а вогӀий, Дала тӀаьхье беркате йойла олий. Юха кхин цхьаъ чу вогӀу. Цо кадам бо иштта. Амма бакъду, цо беш бу кадам, хӀун кадам бу хаьий хьуна? Ӏурва, олу, хьан кӀант велла хьуна, олу. Аллаху акбар. Оцу меттехь Ӏурвас хӀун олу хаьий хьуна? Аллахумма, везан Дела, хастам бу хьуна, олу. Йиъ меже елира ахь шена, цхьаъ дӀа а эцна, 13 такха ахь шена, алхьамдулиллахӀ, олу. Дела дӀа ладогӀа цо бела. Аллахумма, везан Дела, лакал хьамду, хастам бу хьуна, олу. Йиъ меже елира ахь шена, цхьаъ дӀа а эцна, 13 такха ахь шена, хастам бу хьуна, олу. Юха кӀант велла ма аьллий цуьнга? И кхетам чу ваьлла хинний, оцу хен чохь кӀант велла хилла. ТӀаккха олу цо: Аллахумма, хӀай везан Дела, лакал хьамду, хастам бу хьуна, олу. ВорхӀ шена доьзало велира ахь, цхьаъ дӀа а эцна, ялх бухавитта такха, олу. Йиъ меже елира ахь шена, ойла ца бела. Цхьаъ дӀа а эцна, кхоъ бухавитта такха ахь шена, олу. Аллаху акбар. Я Раббана, везан Дела, и табиӀинаш, и асхьабаш бац. Церан кхетам бац цунах цецваьлла ца вогӀу со, церан Делах кхерарий, церан собарий, оцунах цецваьлла ца вогӀу со. Ойла ца бела. Дала ма боху Къуръан чохь. ЧӀогӀа аят ду иза. «إنما يوفى الصابرون». ЧӀогӀа аят ду иза. «إنما يوفى الصابرون». Собар дина болу нах буй, царна къематдийнахь дӀалур ю хьуна ял юьззина. «بغير حساب». Тухуш чот йоцуш. ХӀоккхул, хӀоккхул, хӀоккхул ца бохуш. Мел ю а ца хууш. Ву, ву, ву дӀалур ю боху. Хьанна? Собар динарш буй, царна дӀалур ю боху Дала. Оцу везийн сийлахь волчу Дала собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.